Yn enw yw Hugh Lewis, dwi'n ddarlithydd gwleidyddiaeth fan hyn yn yr adran gwleidyddiaeth rhyngwladol, Prifysgol Aberystwyth. Mae'r adran yn cynnwys darpariaeth heleth drwy gyfrwng y Gymraeg. I ddechrau, mae gennym ni ymrwymiad o gynnig o leia 80 credyd o fodiwlau cyfrwng Cymraeg bob blwyddyn o astudio. Mae gennym ni wedyn o fewn hynna ystod o fodiwlau gwahanol y gellwch chi i astudio. Mae'r adran yn fyd-enwog am fod yr adran gyntaf yn y byd i gael ei sefydlu i astudio gwleidyddiaeth rhyngwladol. A hynny'n digwydd 100 mlynedd yn ôl yn 1919 yn fuan yn dilyn diwedd yr Rhyfel Byd Cyntaf. A mae'r enw da rhyngwladol na mae'r adran wedi ennill dros y blynyddoedd yn rhywbeth dyn ni'n falch iawn ohoni. Dyn ni'n gyson yn cael cyfri fel yr adran orau yng Nghymru o ran boddhad myfyrwyr a hefyd o ran ansawdd yn dysgu. Ond ar ben hynny ymhlith y 10 adran orau a draws y Deyrnas Unedig o ran safon yn gwaith ymchwil ni. Felly mae'r adran yn ganolfan o'r agoriaeth ar gyfer astudio gwleidyddiaeth rhyngwladol fel pwnc. Mae dysgu'r adran wedi drefnu yn y lle cyntaf ar sail sesiynau darlith a seminarau, ond ar ben y sesiynau traddodiadol yma, mae yna ddefnydd cynyddol yn cael ei wneud o ddulliau dysgu amgen, gan gynnwys fformat gemau argyfwng, lle mae myfyrwyr yn cael ei rhoi mewn sefyllfa gwleidyddol penodol ac yn cael ei hannog gyda'i cydfyfyrwyr i chwarae rôl gwleidyddion neu swyddogion polisi a gweld sut fydden nhw yn dygymod gyda sialansau gwleidyddol cyfoes. Felly at ei gilydd, mae'n dulliau dysgu ni'n amrywiol. Mae gan yr adran hefyd gynlluniau cyfnewid rhyngwladol poblogaidd iawn. Dyma gyfle i chi, fel myfyrwyr israddedig, i dreulio semestr yn ystod eich ail flwyddyn yn astudio mewn Prifysgol Drama'r Neichau, mewn gwahanol rannau Ewrop, yng Ngogledd America neu yn Awstralia. Mae rhain yn gynlluniau sy'n partneri gyda prifysgolion o safon, o enw da rhyngwladol mewn rhannau gwahanol o'r byd ac yn rhoi cyfle i chi flasu bywyd prifysgol mewn rhannau eraill o'r byd fel rhan o'ch profiad chi o fod yn fyfyriwr israddedig yma yn Aberystwyth. Yn dre gymharol fach ar arfordir o Gorllewin, mae Aberystwyth yn le bywiog iawn gyda bywyd nos, digon cyffroes, cyfle i fwynhau ar lan y môr, ond hefyd i fwynhau y cefn gwlad naturiol sydd o fewn tafliad carreg o gampws y Prifysgol. At hynny, mae Aberystwyth felly yn le reit berffaith i dreulio 2 mlynedd yn astudio, ond hefyd yn gwneud ffrindiau ar gyfer gweddill eich bywyd. Am fwy o wybodaeth ynglŷn â darpariaeth yr adran gwleidyddiaeth rhyngwladol, gallwch chi naill ai'n dilyn ni ar y cyfryngau cymdeithasol, neu drwy ymweld â gwefan y Brifysgol a gwefan yr adran yn benodol. Tu hwnt i hynny, y ffordd gorau o gael blas ar Aberystwyth, campws y Brifysgol a darpariaeth yr adran gwleidyddiaeth rhyngwladol yn benodol yw trwy ymweld â ni yn ystod rhai o'n dyddiau agored yn ystod y flwyddyn. Diolch yn fawr am wylio.